Tralalero Tralalá se enamoró de Ballerina Capuchina. Empezó a cortejarla, le regalaba flores e incluso la invitaba a salir. Durante una de sus citas, una paloma espía tomó una foto de ellos y se la mostró a Bombardiro Crocodilo. Él también estaba interesado en Ballerina Capuchina y no podía creer que su mejor amigo le hiciera eso. Una tarde, después de otra cita romántica, Tralalero Tralalá caminaba con Ballerina cuando apareció Bombardiro Crocodilo. Tralalero Tralalá no tuvo miedo, estaba listo para pelear, pero de repente, Tum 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 Sahur apareció desde la esquina y lo golpeó con un bate de béisbol. Tralalero Tralalá cayó al suelo y Bombardiro Crocodilo escapó con su banda. Cuando Tralalero Tralalá despertó en el hospital, empezó a planear su venganza.